Joto no saja kaham. Uchih ha, aini kam wo raisa phi ha, aini kam khe kma hing khe, aini khikho choungmung ha, abo taoh wo khahpai ha. Ani phi bo no sahka wo dalai khe ma tong kho, abo khe buktui hing khe, bo se khothamma. Bodei khe khe tong. Khe buskang khe ang taoh nuh nai. Taoh wo jora wo aini khithai, khikho khahlaipai ha. Bodei khe design khe tong ou, YouTube rao wo samo ha nuh ye, snungmo se ha. Bodei khe. Bo thumo khe 11 feet. Nuhsouhmai duh nai nrao. Bo thumo khe 11 feet ha. Khe YouTube ni mo design no. Opo tola wo khe, mkho khe phi tong ou, mai ya nai bo, bo khonoi. Bo bai bo lailaimaimo. Khe sahka wo pho abo dei no, tola ni design dei khe khe tong ou. Bo bai ubo khe lailaimaimo. Abo last ni, abo khe, mai ya nai tui, tui mang se ha aro khe. Bodei khe, khe tong ou, jang khe tui mang. Jodi se boro ni joto suh aro, khi bai tui. Abo line joto suh khe bo uboro joma ong nai. Aro nching yo abo palai yo ong thing yo. Boro nuh nai nrao abo palai yo ong thing yo. Tui par phaisa nai, tui to khi slái le skang pungsa nai ba, abo pungsa ye. Boro overflow ong khe ro tui mang thanng nai. Khe bo pung ni sem sa somoi nang nai si ya tui. Khe boro pungphai nai le jema tang pung ya. Ami aini life wo le full thanng nai. Aini bsa, aini bsa rao nuh panda wo pho no full thanng pho tong. Am dei khe planning mala sa ou. Khe jodi se boro nching yo khi, abo pung ha hing khe bini le aboro no stop tong nai, dry aro nung tong nai. Bo khe bo full pungsa phai nai, overflow ong khe ro kláisi nai. Bo full, bo tre khoha pung naima ni bo simsuh. Aini life wo le aboro khoha bai se thanng nai. Khe boro kláisi phai nai ro le jema tang kláisi phai mi ya. Are pho no bo tola ni level, abo le full phai nai. Bo pung ya kho, bo pungsa nai somoi yo aro dry ong slah nai. Abo dei khe system khe ma tong ou. Bo khoha pung phai nai le, betha somoi nang nai. Ubo se jema tang pungmai nai ya, 11 feet ong thing yo thumo. Khe bo pho no 11 feet. Ong khe bo khonoi yo se bsa bo se, ong tha no samai ya bo, abo ni bo sisa ha se ma khe ou, bo wall no, ubo sisa kchu ma khe ou, ma hing khe, aro chini floor ni se bo ha se ma khemo no ortho khe tui to pungsa phai nai, abo tui ubo level thanng sing khe dai tui ksaih phai mai ya ong thing yo, khe abo level khe mai ya, aro chini yo tui phai nai, bo ni level wo souhphai khe, bung khe bo khi, uboro nching khi pung ya khosning tui le boro dei no, bo ha se ma khemo no ortho khe abo se bodei phaikhlai nai. Abo ha. Khe jodi se bo pung thanng nang sing khe, overflow. Tui mang mai ya ni bo pung thanng khe, tui ksaih ma wo bo laruh ma tong ou. Safety ni baoh wo. Are ya sing khe bo full thanng khe, mai ya nai nasto maimo chance tongnai baoh wo. Jodi se bo dei tui lai ye tong ha sing khe, te le je sabo jang bo pungsa mai si ya khe, bo tingki, nasto mai ma je ma tang kroi, abo system se khe. Tere, nrao nuhmai nai, obo, nam bekhe mkhom khoste, obo par tola gre krung ri ye. O jang tola gre krung ri ye. Abo mkho mala ruh ou, abo steh steh ni ma jang. Khe jang pho no khe mala ou, abo dei khe. Ma hing khe abo khe, tui chrom ani ma ha na. Tui chrom nai bung khe abo dei. Khe bo khe khothamma sei. Khothamma ha. Khoha, khonoi, khotham. Khe purbe ni bo system dei khe thanng ni khe tre khoha ong khe, sukpik hing, abo raing naima. Wang khe raing naima se tre khoha aro nang khou, khobroi khe lifetime. Tele jesa pho pungmai si ya se ha kau khe. Khe bo pho no jema tang le pungmai ya. Bdi system ma khe ou, bo pho no ang ksungha, aini bsa ksungha rao le thanng nai hingma chung. Khe bo se aini septic tank ni details samaimo le. Aro ching phaikhlai nai na. Thangnai pipe. Bo khe bathroom ni sei. Bung pho betang khe thangnai aro wo. Arphuh no bo le betang khe aro wo hahsoing ri ya ong pho tong. Jang boro emne hiori ting pho tong. Mai si khe bung to, bung keha chouh, bathroom mo le bung keha chouh khe, boro se emne se raing tongnai bo. Asuh bini, bono le, oro le khuisoing ya tingmo chao khe ye choung ye tong, idea wo le.